Burung gereja betina dapat mengetahui jika pasangannya selingkuh. Jika hal itu terjadi, burung gereja betina akan menghancurkan sarang milik selingkuhan pasangannya. Hanya sepertiga anak anjing laut yang mampu bertahan hidup sampai usia setahun. Itu karena induk anjing laut meninggalkan mereka saat usianya 2 bulan. Saat ditinggalkan, mereka masih sangat lemah untuk melindungi diri dan mencari makan. Induk hamster kadang mengira anaknya adalah makanan. Hal itu terjadi karena induk hamster mengalami stres dan merasa terancam dengan anak yang terlalu banyak. Tahukah kamu?